Qqar d nekk. Ha? Aniwa? Ha? 112, c'est, reste 15 jours pour la 15. Ah, xaṭer atan 92. Sidna Ṭaher, ah, wa xaṭi. 92. Tagi d tawwurt tamecṭuḥt n ugaṛaj n Lḥaǧ Brahim, ad t-yerḥem Ṛebbi. Atan les jeunes akkit n taddart, igad yuran deg-s akkit ad d-mmektin. Tura ad tafeḍ llan wid llan d imɣaren. Ah, aniwa wagi? Ben Ṣher Ceɛban, Ben Ṣher Ceɛban, wagi, ah? Aniwa akken, Bumedyen-agi, tenniḍ-d Ṭaher Belḥuri. Wagi Ṭaher Belḥuri t-id-isinin. Ṭaher akk t-id-isinin. Voilà. Win yecfan ma yella kra i yekteb dagi, ad d-iruḥ ad t-id-yawi. Ma ilaq tawwurt-agi ad teqqim patrimoine. Ah. Dagi, d akken 1985.